simi kan naupa kha min dah Mangkup te nan auh khawh. Mangkup pahnih kan ngei. I tu zanlei kan ruah hnga dingmi Baibal ca Baibal cacang kan rel hna lai. Pakhatnak ah Genesis dal khat caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riat tiang a si lai i hihi Pathian nih minung a rak kan ser lio kong a si i kan hram te kan sining taktak te kha zeidah law ti kha ka run rel ṭhan lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, innzuat saṭil si hna seh, ramlak i a ummi saram a hme he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai, tiah a ti. Cuticun Pathian nih minung cu anmah amah mui loin a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh. Cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram a hme he a ngan he an dihlak cung i nawlngeihnak kan pek hna, tiah a ti. A pahnihnak ah naite kan camping i kan cawnmi Galati cakuat chung ta kha a si lai i Galati dal ruk caang sarih in caang hra tiang Galati dal ruk caang sarih in caang hra tiang a si lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an neh kho lo. Mi nih a duhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan te ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam selaw zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan kan zumhnak lei ah kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. A donghnak ah Efesa dal hnih caang hranak Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan timh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. I tuzan i caan ah kan i ruah hnga dingin tlangtar ka thimmi cu Khrih ah ser ṭhanmi tiah ti a si. I kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. I tutan tuzan lei kan i ruah hnga dingmi kan thawngṭha hi Khrih ah ser ṭhanmi tiah tlang hun tar i hi ser ṭhanmi tiah timi hi hihi keimah nih phuahcopmi si loin tunai ah Efesa dal hnih caang hranak ah khan kan hmuh cangmi kha a si. I Pathian nih a rak kan ser lio ah zeitindah a rak kan ser kan ti si ahcun amah mui amah muisam keng in amah mui lo in rak ser kan sinak le cun Pathian nih thluachuahnak a rak kan pek i vawleicung khuazakip ah va khah dih i cuticun Pathian sunpar lianngannak va langhter ding kha khakha a rak kan ser ka ah hin Pathian nih a rak i timhmi a si. Sihmanhsehlaw hawi hnu ah Satan rianṭuannak ruangah kannih cu sual chungah khan kan rak tla. I cu sual chung kan tlaknak chung cun Jesuh Khrih nih a kan chuah ṭhan i a kan khamh ṭhan i a kan ser ṭhan i cuticun nihin ni ahcun ser ṭhanmi kan si i hi cucu ser ṭhanmi kan sinak cu Jesuh Khrih ah ser ṭhanmi kan sinak cu a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cu Jesuh Khrih i ser ṭhan kan sinak cu Efesa dal hnih chungah khan kan hmuh i hi cucu zeitindah ser ṭhan kan si kan ti si ahcun Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si tiah a timi te kha kan hmuh. Hi kan Baibal ca hi a tlangpi kan hun zoh tikah hin Biakam Hlun a um i Biakam Hlun cu a ṭialtu hna pawl thil sining kan theih ciami si. Cun Biakam Thar hi thawngṭha gospel timi thawngṭha pali a um. Cu pawl nu cun cakuat pawl zong kha an um i Paul nih hin cakuat a rak ṭialmi a tlawm bik uk 13 a si lai tiah rak ti a si. I Paul nih a ṭialmi cakuat tiah timi cu Rom ti bantuk, cun Korin ti bantuk, cun hi Galati ti bantuk, Efesa ti bantuk hna pawl hna kha an si hna i kha pawl kha amah nih a ṭial bak ko tiah a fiang a fiangmi hi uk 13 nih a si tiah an timi a si. I cacun hi Bible ca nih a kalpimi tete pawl zong hi pakhat le pakhat hi tlawmpal theih hun fian khi a hun har deuhnak zawn tete zong khi a hung um pah. I cu bantuk pawl theih a har deuhmi te hna pawl vun fian khawh cu a biapi ngaingai i i naite i kan cawnmi Galati Galati Bible hi mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi a kan chimhmi a si i kan siapa siapeng zong nih khan tampi a kan cawnpiak cang i a donghnak lei tete i a hun kan cawnpiakmi a donghnak a biaphihnak tete pawl kha a hung um ṭhan i tunai dal ruk caang sarih in caang hra tiang ka relmi kha Mithiang Paul nih Galati khuami hna ca a kuatnak hna ah a biaphihnak pawl i a hmanmi hna pawl Baibal cacang a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cun hi a biaphihnak i a donghnak i biapi tein a chimmi tete hna pawl hi an rak biapi ngaingai i a chung hrawnghrang ah zei pawl dah aa tel timi pawl kha ṭha tein kan fian a herh bantukin a donghnak i a biapi chuak cun kanmah lei ṭuanvo a kan chimhmi a kan cawnpiakmi hna pawl zong kha zeidah an si ti hi i fian kha a biapi ngaingaimi kha a si. Cucaah cun i cawnpiak tikah hin kan i cawnpiak thiam lo ruangah kan fian ning a vai palh zong kha a si kho. Cun ṭha te i fiang te i cawnpiak ko cawnpiak ko bu zong ah khan minung pakhat le pakhat kan sining aa dan ruangah kan fian ning aa dan zong kha an si kho ṭheo tawn a si. Cucu minung kan sinak kan hmuh ṭheo tawnmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak a biapi tiah ti lengmang kha a si. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a hun ṭuan i a hun fianter ah khan cun kha pawl kha ṭha tein kan fiang kho i caan tampi ahcun thawngṭha chimtu hna pawl nih phungchimtu hna pawl nih kan chimmi nak ṭha deuh nih khan a ngaitu hna nih khan an rak fiang deuh ṭheo tawn. Cucu zei ruang si kan ti si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak ruang khan si. Thiang Thlarau nih a rak fianter ruang khan a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Isa cun naite kan cawnnak ah hin zeidah na thinlung chung a um? Capo hlawhhlang tiang in ah khan na thinlung chung um sual maw? Sihmanhsehlaw Bible bia bak kha a um ko. Cun cu chungah cun biahalnak hna a um maw? Ti bantuk te hna zong kha kanmah le kanmah kha i check ṭhan hna usih. Ah, a ṭha tuk ti tiang lawng khan dih hlah seh. Zeite ka dah a ṭha, zeite ka dah thazaang ka la timi kha ruah i i fian bak kha a herh ngai a si. Sia Cung Lian Hup nih a rak chim balmi cu, a rak chim balmi cu LBC Khrihfa upa pawl he lakphak ti kan rak ding a ti. Kan rak ding i mah cun upa kan upa pakhat nih a ka ti cu Nancy pa hi LBC birthday lio i thawngṭha na rak chimmi kha a ṭha taktak tiah a rak ka ti ti. Cucu ka pa zeidah ka rak chim tiah ka ti. Na chimmi belte cu ka hngal ti lo nain a rak ṭha tuk tiah a ti. Hi cucun caan tampi ahcun ah mah pastor pa phungchimmi hi a ṭha tuk ti tiang lawng kha kan thinlung chung a um i zei khal ah a ṭha kan ti timi kha kan i fiang ṭheo tawn lo. Cucun naite kan cawnmi chung zong khan zeite kha dah thazaang kaa lak timi te kha ruat ṭhan u. Ruat ṭhan u. Nan thinlung chungah caamter u. Tlangter hlah u. Satan nih a ra lai i mah kha vialte kha hrawhpiak dih aan timh caah. Kha tikah khan Satan nih a hrawh khawh lonak hnga ding caah khan minung lei khi zong tuak u, thla cam u, Bible ca zong rel chih u ti kha ca kaan duhmi hna a si. I CMC nih kan sawm hna tikah hin atu hi keimah hika ka phanh lio ah hin siate minung pathum kan sawm cang hna i hi siate minung pathum Reverend Peng Thang cun Reverend Chan Ling atu ah Sia Peng kan sawm hna i an kan cawnpiak dan tete hi pakhat le pakhat cawnpiak ning kalpi ning hi aa dang. Asinain an duhnak te kha aa khat. Cun an ṭhat ning cang tete zong khi aa dang cio hna. I anmah le sining hoi tein an rak thlum alnak te pawl hi um ngaingai ti kha keimah zong nih ka hmuh khawhmi a si i Pathian rianṭuantu ca hrimhrim zong cun i lak awk tete zong hi tam ngai kan hmuh khawhmi a si. I kan ram ah vawleicung pumpi ah hin Adam sualnak tiah timi hi a lar ngai vemi a si. I hi Adam sualnak kan hrawm ai hrawm lo ti bantuk pawl zong hi hihi hawi-han kan nih kan rak ngakchiat deuh lio kan rak no deuh lio ah kan ram a rak hi a rak la ngai ve Laitlang a rak la ngai ve i zeitindah a cheukhat pawl nih na kan cawnpiak kan ti si ahcun nang cu na nu pachung na chuah bak ah khan na duh zongah duh lo zongah sual in hrin cangmi na si i Adam sualnak kawm cang. Cucaah nang cu hell tla ding bak khan a si tiah khan an rak kan cawnpiak. Hi cu bantukin Jesuh Khrih Calvary vailam cung i a thihnak ruangah a thisen thawngin nang cu miluat na si cang, thiamcoter na si cang. Cuahcun nang cu vanram kai ding na si tiah an rak kan cawnpiak i khatiang an kan cawnpiak ah khan cun kha bantuk cawnpiaknak kha ṭihnung ngaingai a rak si. Zeicah kan ti si ahcun a cheukhat hei ti ko selaw vei Pathian tu nih kan ngaithiam sehlaw kan vei sual khi kan i palh sual si cu kan ngaithiam sehlaw kan fiannak kha ding ca tu hin chim ka duhmi cu kha bantuk tiang i cawnpiaknak a ummi kha anmah nih cun Baibal ning te kan kal tiah an ti ko bu zong ah khan a va si sual lai ti ka phan ngaimi cu universal salvation timi a zumtu he zum lotu he kan zate in vanram kan kai dih lai ti tiang khi a va sawh sual lai ti ka phang ngai. Na duh zong a duh lo zong Adam sualnak bawm tiah an kan ti chih lengmang tikah na duh zong a duh lo zong Jesuh Khrih thisen naa hrawm, Jesuh Khrih thisen thawngin miluat na si tiah an kan ti si ahcun duh zong ah duh lo zong ah Adam ruangah hell tla ding, duh zong ah duh lo zong ah Jesuh Khrih ruangah vanram kai ding kha kan si sual si ahcun kha bantuk cawnpiaknak kha ṭihnung ngai ngai si cang i mission rianṭuan zong a hau ti lomi, thawngṭha chim zong a hau ti lomi cawnpiaknak a si tikah kha bantuk tiang kan zumh sual si ahcun khakha Baibal ca nih a timi a si deuh lo. Baibal ca nih a timi cu mah khakha pin lei ah khan cucaah Jesuh Khrih hi na zumh a hau ee timi te kha biapi tein amah Jesuh Khrih hrim zong nih ka zum u, ka zum u tiah a kan cawnpiak bantukin mithiang Paul zong nih Jesuh hi zum u tiah a kan cawnpiakmi kha khate kha a biapi tukmi a si. Cucaah nihin ni ah vawleicung khuazakip ah thawngtha kan chim i mission rian kan ṭuannak a ruang cu khakha Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kha an rak cohlan khawhnak hnga ding caah an zumh khawhnak hnga ding caah khan mission rian kan ṭuanmi a si. Thawngṭha kan chimmi a si. Na duh zong na duh lo zong Jesuh Khrih thisen thawngin khamh na si cang si ahcun thawngṭha chim zong hau ti lo, i pumh zong hau ti lo, mission rianṭuan zong kha a hau ti lo. Zei ruang dah a hau rih kan ti si ahcun an zumh khawhnak hnga ding caah khan chim a hau i mission rianṭuan a hau i suingun chawva zong tampi pek in khan i tel cio kha a rak hauhnak a si. Cucaah nihin ni i khamh kan sinak hnga ding caah cun nangmah keimah ka zumhnak ruang te khan a si ko la ti kha khate kha philh hna hlah usih. Zumhnak hi a biapi tuk. Jesuh Khrih zumh hi a biapi tuk i Pathian nih a tuah cangmi, Jesuh Khrih nih a tuah cangmi cu a tuah cangmi si, a tlamtling cang. Pathian lei a tlamtlinh cang. Nangmah lei nangmah lei a herh ve rihmi cu zumhnak timi a si ti kha kan hmuhmi a si i cucaah zumhnak ngeih hi a rak biapi tuk. Zumhnak i nun zong hi a rak biapi tuk ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. I cun khamh a tlau a tlau lo ai ti bantuk te hna, cun Adam sual kan i hrawm a hrawm lo ti bantuk te hna pawl zong hi vawleicung pumpi ah hin theologian pawl hi Bible thiamsang pawl zong hi an kalpi ning aa lo cio hna lo. Cun khamh a tlau a tlau tiah a zummi hna zong hi pakhat le pakhat an zumh ning zong hi dikthliar aa khat cio ti lo. A tlau lo tiah timi hna pawl zong khi A dikthliar in an zumh ning hi aa khat cio dih lo. Atu ah tuan lio kan chim cang camping i kan sawmmi hna kan sia te zong kha khi a tlangpi cun aa khat natein a dikthliar taktak khan an chim cang te hna le approach an tuah ning an kan cawnpiak ning te hna kha phundang deuh tete a si bantukin minung kan rak i dan ve caah a dikthliar tak hi cu a rak i dang i cun a tlangpi tu hi cu takhan aa khat ning te hna zong kha um ko ti kha kan hmuh khawh mi si. I cun khamhnak a tlau lo tiah a timi hna pawl nih an zumh ve ning ahcun zeitin a si ti si ahcun Jesuh Khrih na zumh cang hnu ahcun hawi hnu ah minung kan si caah kan palh kho, kan sual kho. Kha bantuk lio caan zong ah khan na khamhnak a tlau kho ti lo tiah khan an ti i i cucu minung kan si tikah minung sinak in kan tlamtlinh lomi te hna pawl kha a va um ṭheo tawn i i kha bantuk par ah khan Pathian dawtnak vel timi Pathian ngaihthiamnak timi kha a rak herh ṭheo tawn i kha bantuk kha kha lio caan te theng ah khan kan nih kan rak co ṭheo tawnmi kha a si i Sihmanhsehlaw a si ka zum cang tiah an ti ṭung na tein hawi hnu ah an zum ṭhan ti lo i an pumsa duhnak ah nuam ngai an va nung i an thih tik zongah khat khan an va thi ve. I kha pawl kha tah ziah zeitin dah an si kun kun ti tik ahcun ah annih pawl kha cu an rak zumh taktak lo caah a si an ti ve i i kha a dih ve ko. Israel khamhnak a tlau kho a timi hna pawl nih cun kha pawl kha zeitin an ti hna kan ti si ahcun khamhnak a tlau kho a timi hna pawl nih cun an zumh asinain hawi nu an thu ṭhan cun an va thih tik zongah khan khat khan tluk bu khan an va thi a va thi vemi pawl kha cu khamhnak a tlau kho a timi hna pawl nih cun aw Satan nih a tuk khawh i Satan ah a tlu ṭhan i cuticun anih cu khat khan a nunnak a liam tiah khan ti ve a si. Hawi hlan ah a rak co ko ṭung natein hawi hnu ahcun Satan nih a tei ṭhan i a tlu ṭhan tiah ti a si. I cun a phichuak hi cu a ngai cun a vai khat ko. Natein khiti i Mirang holh cun approach kan hei tuah ning kan vun i cawnpiak ning cang tu khi a vai dang deuh ca tu hi a si ko rua ti khi ka ruat. I cun khamhnak a tlau kho tiah a timi hna pawl cawnpiaknak ah hin cun khamhnak a tlau kho timi cawnpiaknak ah hin cun ralring tein um u, ralring tein um u, Bible ca zong rel lengmang u, thla cam u ti pawl kha biapi te i cawnpiak si. Cun na tluk lo nak hnga ding caah ralring tein na um la tiah ti kha si. I khamhnak a tlau kho lo timi zong kha na chung i Thiang Thlarau rian a ṭuan khawh chinchin nak hnga ding caah thlacam Bible rel ti kha a si ve ṭhiamṭhiam timi kha kan hmuh khawh mi si. I cun hi hi cawnpiak ning cang hi an i dang deuh i khui khi dah a pha deuh khui khi dah a palh deuh ti tu kha cu hika nih kan chim duhmi si loin a biapimi cu kan nunnak ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ve i cu bantukin Satan rianṭuannak chung i ṭuannak hnga ding zong kha a biapi ngai. Galati dal ruk caang sarih in caang hra kar lakah kan hmuhmi cu a pumsa duhnak lo ah atu ahcun thihnak kha a zul ko lai tiah kan hmuh. Thlarau lo ah a duh a si ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai tiah kan hmuh i thlarau duhnak lo i a tuh si ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam usih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam phun usih tiah timi zong kha kan hmuh. Hi hi Pathian dawtnak aa fiang cangmi hna i kan nun ding a simi kha a si. Hi ca cun mithiang Paul a kan cawnpiakmi te hna kan zoh tik zongah hin a donghnak lei te a cawnpiakmi hna cun a hlei in Efesa pawl hna hin cun zumtu mi hna cu hithin kan nun awk a si, hithin kan si awk a si, hiti a si lomi hna hi cu zumtu nan si lo hi ti kha biapi tein a kan cawnpiak i Paul nih a cawnpiakmi kan zoh tikah a donghnak lei khel ah hin kanmah minung lei khel i kan rian tete hna pawl hi tampi in a kan cawnpiak ti kha kan hmuh khawhmi a si. I khamhnak a tlau le tlau lo kong ah Jesuh Khrih cawnpiaknak hi hihi zeitindah si hnga ti kha kan hun zoh ṭhan tikah i dispensationalist pawl kan timi hna pawl nih khi caan ṭhen ning tein Pathian nih rian a ṭuan tiah a timi hna pawl nih cun Jesuh Khrih a nun lio i cawnpiaknak kha biapi an chia. Zeticun kha cawnpiaknak kha cu Biakam Hlun chung i Judah mi hna phung kha a si tiah an nih hin an dirpi. I Jesuh Khrih a thi i a thisen a luanter hnu ahhin vel timi hi biapi tein a um i vel timi Jesuh Khrih dawtnak vel Pathian vel hi Jesuh Khrih thih hnu hin a um tiah hun ti si tikah cucun vel timi tu kha biapi deuh in an hun chiah i Jesuh Khrih a thih hnu i Paul cawnpiaknak le cun Thiang Thlarau rianṭuannak tu kha biapi deuh in hun chiah a si kha kan hmuh. Ti sihmanhsehlaw hi kan Bible ca hi kan zoh tikah Jesuh Khrih cawnpiaknak zong hi daithlan hlei lo ding a rak si i cun Paul cawnpiaknak zong kha daithlan hlei lo ding a rak si i cun Biakam Hlun chung zong hi daithlan hlei lo ding an rak si zia te zong kha kan hmuh. Cucaah Bible ca hi zei ruang dah pek kan si, zei ruang dah mah le miphun holh in kan leh i hitin kan i ngaih kan rel kan ti si ahcun Bible hi a ning pi Pathian nih thaw chuahmi a si ti kha kan nih kan zumh caah cuahcun hihi a ning pi in i cawnpiaknak caah kan hman lengmang mi a si. Cucun kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi cu zei hi dah a kan cawnpiak duhmi a si timi kha a donghnak i a phi te va hmuh khawh khi a biapi ngaingaimi a si. Mithiang Paul cawnpiaknak kan zoh tikah hin zei hi dah biapi tein kan hmuh kan ti si ahcun Pathian dawtnak vel a ngan zia kha tampi kan hmuh khawhmi a si. Hi hi Pathian dawtnak vel a ngan zia kanmah tein phung kan zulh khawh ruangah vanram kan kai hnga ding a va si lo zia kha biapi tein a kan cawnpiak. Hi kan zumhnak ruangah kannih cu miding in cohlan kan si zia kha mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi a si. Hi sihmanhsehlaw vel Pathian dawtnak vel kan zumhnak in khamhnak kan sinak hnga ding a kan cawnpiakmi par ah a donghnak lei ah khan kanmah le khial i kan rian tete zumtu hna nun cu hitin a si awk a si tiah a kan cawnpiakmi zong kha kan hmuh. Cun mithiang Paul cawnpiaknak kan zoh tikah hin biapi tein kha lio chan i an rak i buaipi ngaimi zeidah a rak si kan ti si ahcun cuarpar tan kong a si. Cuarpar tan hi an rak i buaipi taktak. Cuarpar tan hi Judah mi hna phung phung chungah a rak i tel vemi pakhat a si. Pathian a zummi hna, Yahweh Pathian a zummi hna pawl nih cun kan cuarpar kan i tan awk a si an rak ti i hi cucu Pathian zong nih Judah miphun pawl cu nan cuarpar nan i tan lai tiah a ti hna caah an cuarpar an rak i tan. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih an hun zumh i zumtu an hun sining zong ah khan kha Jesuh Khrih zumtu hna pawl zong kha nan cuarpar nan i tan la tiah an rak ti hna i i Jentail mi hna hrimhrim kha cuarpar tan kha an rak pek hna ti kha kan hmuh. I sihmanhsehlaw kha cuarpar tan kha a cheukhat zultu hna pawl zong nih khan a herh ko a timi an um i a herh lo tiah a timi zong kha an rak um. I kha lio khan Paul zong nih hi cuarpar tan nih a herh tung lo ti kha biapi tein a rak chim i cucaah Kannih cu ser ṭhan cangmi kan si i Jesuh Khrih hruainak in Thiang Thlarau hruainak in kan nunnak hi a hmang cang ding kan si tikah hin Judah phung hi zumtu mi hna caah a herh lo ti kha biapi tein a rak chim lengmang mi a si. I cun cuarpar tan hi a herh ko tiah timi kha an rak thawn ngai ve tikah zeitluk in dah Paul nih hin a rak doh kan ti si ahcun cu tluk lawmmam i Cuarpar kan an nan duh a si si ahcun an duh a si si ahcun an dil kha i dit lawlaw hna seh ti tiang biafak ngai in a rak tinak hna zong kha kan hmuh. I cun Paul cawnpiaknak kan zoh tikah hin cuarpar tan biatak tein an rak dohnak ruang hin a dang phung pawl kong zong kha tampi a rak chimh chih hna i a rak cawnpiak hna i kha phung vialte hna zong kha hihi kan nih cun kan i hnek awk a si lo tiah a rak ti hna. I sihmanhsehlaw kha vialte hna kha kha vialte hna kha Thiang Thlarau nih herhmi in a chuahpi si ahcun kan nunnak tu hi a langh awk a si ko ti hna kha hika in kan hmuh khawhmi si. Cun a biapi in mithiang Paul nih kha bantuk phung vialte a zate a huap ti tu cu na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt la ti hi a si ko ee tiah a cawnpiakmi zong kha kan hmuh khawhmi a si. Cucun Moses nawlbia, Moses phung vialte a tlinnak cu na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt la timi ah hin a tling ti ti zong khan a rak funtomnak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cu ahcun hi vialte kan zoh tikah hin mithiang pawl cawnpiaknak hi khatalei ah kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak he aa kalh sual maw ti zong hi hun zoh kha a hau i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin phung hrawh awk ding caah ka ra lo, a deh deh khat te hmanh hi a rawk lai lo tiah Matthai thawng hla dal nga chung ah khan a kan cawnpiakmi zong kha kan hmu i hi cu bantukin hi phung zulh ding ah a cawnpiakmi hna pawl cu vancung ah mingan an si lai tiah a kan cawnpiakmi zong kha kan hmuh. I sihmanhsehlaw zei rel lo i ummi hna cu an caah ngaihchia va si ti a kan cawnpiakmi te hna zong kha kan hmuh i i cucun mithiang Paul nih a cawnpiakmi kan zoh tikah hin kha vialte kha Jesuh Khrih i tel loin Thiang Thlarau tel loin kan i zuam a si ahcun khakha a si awk a si lo i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tel in Thiang Thlarau nih a chuahpimi a si si ahcun khakha cu kan nunnak ah a langh ve awk an si. Cun minung lei khel in kannih hi kan i ralrin awk a si i kan nunnak ah hin ralring tein kan um awk a si tiah mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi te hna zong kha kan hmuh khawh. Hi cun a donghnak lei ah chim ka duhmi cu hiti kan ti tikah hin phung kha kan khinh ṭhan hna kha a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih biapi tein a rak chimmi te hna pawl zong kha kan hmuh i mithiang Paul nih kanmah lei ṭuanvo zumtu a si cangmi hna, Thiang Thlarau a co cangmi hna pawl nun ah kanmah lei ṭuanvo a simi te hna pawl a kan cawnpiakmi tete a um rih timi zong kha thei hngal hna usih. Jesuh Khrih nih a kan khamh cang, miluat kan si cang tiin daithlang ngai in kan um sualnak hnga lo ding caah khan chim ka duhmi tu kha a si. Hi cun mithiang Paul zong nih biatak te i a kan chimh, a kan cawnpiak lengmangmi Efesa chungah kan hmuhmi cu kannih cu Pathian kutchuak kan si i amah nih ser ṭhan kan si. Cuahcun thil ṭha tuah ding ah hin ser ṭhanmi kan si hi hihi kan philh lo awk a si ti kha Efesa chungah hin kan hmuh khawhmi a si. I a dang zong ah hin hi kong hi biapi tein Efesa chungah hin a kan cawnpiakmi kan hmuh i hi cuahcun Pathian nih a kan ser ṭhan, a kan ser tikah hin thil ṭha tuah ding ah sunpar nih kan langhter ding ah a rak kan sermi kan si. Hi cu bantukin Jesuh Khrih nih a hun kan ser ṭhan tik zong ah hin kha bantuk khan thil ṭha tuahnak hnga ding caah khan ser ṭhanmi kan sinak kha mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi hi kan hmuh khawhmi a si. Hi mi tampi nih kannih cu sual hrin kan si, sual fa kan si tiin kan nunnak i thil ṭhalo tuah kha ah kanmah kan sining pei si cu, sual fa cu pei kan si cu tiah kan ti i daithlang ngai in kan um i sualnak tuah kha kanmah kan kokek sining si tiah kan ruah ṭheo tawn. I tahchunhnak ah kan lak si ahcun vok cu nawncek i aa bualh kha anih cu a sining si, a kokek sining si. Zeitluk kholh zong ah anih cu aa bual ṭhan ko lai. Mah cu kha a kokek sining si tiah kan ruah i kannih zong vok bantuk phun i kan i ruah i kannih kan sining cu nawncek i bualh peng pei si ko cu tiah ti sualnak chung i kan Baibal peng ko si ahcun cu khakha kan Baibal ca nih a kan tinhpiakmi si. Mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi zong kha a si lo. Khrih ah ser ṭhanmi tiah timi zong kha khan khan aa tinhmi si lo. A ngaingai te kan ti cun Pathian nih a rak kan ser lio ah hin amah muisam keng in sermi kan si. Satan nih sualnak kan cung i sualnak nawl a vun ngeih khawh tham cu hawinu pei si ko cu, hawinu bia ti si. A hramthawk te taktak kan kokek taktak tu cu amah Pathian muisam keng i ser kan si tu kha si deuh ti kha tuzan ni caan hin caan kan duhmi hna si. Cucaah nihin ni tuzan ni caan ah. kan thinlung chung um seh ti cu kan kokek kan sining hrimhrim ah Pathian nih a rak kan ser lio hrimhrim ah amah muisam keng in ṭha tein a rak kan sermi kan si. Amah muisam pu ding in sermi kan si i a sunpar in kan nak langhter ding in sermi kan si ti tu kha na thinlung chungah um peng seh. Sual fa ka si ti rumro kha na thinlung chung um hlah seh. Pathian nih a rak kan ser lio hrimhrim ah amah muisam keng in sermi kan rak si cia cang bantukin Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung i a kan thihpiak hnawhchan zong hi khate kha kan si ṭhannak hnga ding caah a si ti kha tuzaan i caan in chim kan duhmi a si. Cucaah mithar i Khrih ser ṭhan kan timi hi culei khel hoihtu cu a rak si i cucaah cun nihin ni tangah kan nunnak hi sual ah nawncek lakah vaa bualh ṭhan lengmang ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo, Jesuh Khrih a kan duhpiakmi si loin kan nun cu Pathian nih a kan ser lio te kan kokek sining te amah muisam keng in si ṭhannak kan ca tu ah khan hi vawlei kan nunnak caah hin Jesuh Khrih kan caah a thi ti kha ca kan duh hna. Cu lengah kan thlarau nunnak zong zungzal nunnak vanram ah kai la ti kha i ruahchan ko hna si tiah sawm kan duh hna. Khrih ah ser ṭhanmi a simi hna paohpaoh cu hi vawlei cungah hin Pathian muisam keng hna selaw kan thi tik zongah zungzal nunnak co hna usih ti kha a donghnak bik kan hrawmmi Baibal ca Pathian thawngṭha siseh kan zate kan Pathian nih thluachuah kan pe seh. Amen.